еңсеп келген эркиндикке жеткен күн. Улутубуздун үмүтү, тилеги, мүдөөсү ишке ашкан күн. Өт алдынча мамлекет болуп, дүйнө цивилизациясында, адамзаттын улуу көчүндө өз ордубузду таптык деп туу көтөргөн күнүбүз. Эркиндик эч качан белекке берилбейт. Эркиндик эч качан тартууланбайт. Ал күрөш менен келет. Бүгүнкү улуу күн үчүн, эркиндик үчүн ата бабаларыбыз кылымдар бою тынымсыз күрөшүп келди. Эгемендик үчүн эчендеген эр азаматтарыбыз өз өмүрүн арнады, башын канжгага байлады. Азаттык деңсеп, эркиндикти көкүрөктө сактап жүрүп ушул күнгө жетти. Asır ezelden azır deleten, aradandın ayıl bulagı. Alsa eken dep eldin murasın, ara tene tilep turabı. Aylımda ata saltı begele, aylanam tolu asıl gebele. Ardayım bargım gelet tezile, balalığım balgam alıp koygon sımal sezile. Tanım al, talu sezim gelet bir uvak. Taşta izi kalgan kırgızımdın, birrin gettin avlısqa, birrin jettip yıldızqa, birrin jarap namızqa, bir-birinden alışma. Arnağan kanan ey, yerim içinde öçmüş emgekti. Батырлар ғана ей, байырдан ғұрып тышты